frou dass der ageschalt hutt. Also da maache mer haut e schéine Pilates. Mir fänke lo mol lues un. Jidderee mécht säi Rhythmus. Wann et ze schwéier ass, da maacht einfach eng Mini Paus. Ok, also mir fueren duer. Fir d'éischt schaffe mer elo mol e bëssen den Equiliber. Jo, also mir maachen eis elo mol waarm, Féiss parallel. Mir gi mam Kapp arullen, mir gi wäit no vir, sou wäit et geet. D'Gewiicht ass op den Zéiwen. Ech loossen de Kapp lass, ech loossen d'Äerm lass, sou wäit wéi et geet erof. A mir kommen lues erëm zréck, ganz, ganz lues. An nach eng Kéier wäit no vir. D'Gewiicht op den Zéiwen. Ech loossen de Kapp hänken, d'Äerm hänken, wäit no vir. A mer komme lues zeréck. Tiptop. Vun do gi mer no hanne mat de Schëlleren. Ja. A lo vun hei gi mer an d'Lut mat den Äerm. Mir ootmen an, d'Schëllere komme rop. A mir ootmen aus an d'Schëllere gi rof. An eng Kéier erop mat Schëlleren. An erof. An eng Kéier erop mat de Schëlleren. Erof. Elo bleiwe mer ënne mat de Schëlleren a mir zéie riets, lénks. Ja, tiptop. Ouni mat den Hëften ze wackelen, just mam Uewerkierper. Tiptop. An ech kommen zeréck. Elo huele mer d'Äerm no vir, héich mat den Ielebéin, d'Schëlleren déif an d'Schale fest. Ech halen de Bauch fest. Lo kommen ech an d'Lut mat engem Been an ech kommen nees zeréck. An eng Kéier an d'Lut, ëmmer deen nämmlechten. Hëpp. An eng Kéier héich mam Knéi an zeréck. An eng Kéier hëpp. Gutt esou. Ja. Gutt, tiptop. An nach 4, 3, 2, 1. Tiptop. A lo maache mer no vir. Ech bréngen d'Standbeen a mir setzen de Knéi op an ech kommen zréck. Ech maachen eng Kéier vun der Säit. Mir brénge mer d'Standbeen an zréck. An eng Kéier bréngen an zréck. Gutt, zeréck ass riit. Schëllere si riit. Genau. Tiptop, ganz lues. Net vergiessen ze ootmen. An nach 4, 3, 2, an dee leschten. Lo probéiere mer ze halen, den Equiliber op där Säit. Hei probéieren ze halen. D'Schëlleren déif, laangen Hals maachen, feste Bauch. Ootmen, probéieren ze bleiwen. A 4, 3, 2 a just relax einfach ausrëselen alles. An dann nach laanscht mat dem anere Been. Ech komme gutt mat dem Äermchen, déif héich mam Ielebeen. An gutt mam Knéi vun der Säit Säit op an zeréck. An eng Kéier riit zeréck, Schëllere riits. Ja, ëmmer schéin ootmen. Gutt esou. An nach 4, 3, 2, an dee leschten. A lo bleiwe mer héich mam Fouss beim Knéi, déi am Säil mat probéieren ze halen. Schéin en déif klengen Hals maachen, fest de Bauch a bleiwen. Alles ausrëselen, ganz gutt. Okay, do kommen ech um Enn vum Tapis. Ech ginn lo vir mat den Hänn, setzen déi Knéien op, gutt esou. Vun do maachen ech e Bockel. Ech ootmen an an ech ootmen aus an ech maachen en Hohlkreuz. An eng Kéier anootmen an ausootmen. An eng Kéier anootmen an ausootmen. A lo maache mer de Réck riit, dat heescht weder ronn nach Hohlkreuz. Ganz gutt dran. A lo probéiere mer d'Knéien ze strecken, opsetzen an ech kommen nees zréck an de Réck. An nach eng Kéier strecken d'Been hannen an zréck. Oppassen, dass mir de Kapp net hänken. Kapp ass gutt. An strecken, opsetzen an zeréck. An nach eng Kéier strecken, opsetzen an zeréck. Tiptop. An eng Kéier. Ganz gutt. D'Gewiicht ass parallel, d'Schëllere si parallel zu den Hänn. Ja, net ze vill no hannen, net ze vill no vir. Nach 4. Nach 3. Nach zwee. Lo déi leschte probéiere mer ze halen a mir bleiwen. Ootmen. A 4, 3, 2, 1 a mir setzen d'Knéien op. Vun do zéie mer no hannen. Ootmen. Gutt esou. Vun do kommen ech zeréck a lo. Setze mer d'Féiss op a mir probéieren déi zwee Knéien zesummen ze strecken an setzen d'Knéien op. An eng Kéier zwee Knéien zesumme strecken an opsetzen. Oppassen net ze vill héich mat den Hëften. An eng Kéier strecken an opsetzen an ootmen. An eng Kéier. Wann ze schwéier ass, einfach Paus maachen an dann nochmal e paar Minutten. Tipptopp. An nach 4, 3, nach zwee an dee leschten. Ganz gutt. Vun do eng Kéier Knéien opsetzen an zéien no hannen. Tipptopp. Vun do komme mer lues zeréck mam Uewerkierper, d'Schëlleren no hannen. Tipptopp. Ok, mir huelen d'Hänn hannen a mir komme ganz lues mam Uewerkierper. An vun do komme mer lues zeréck. Mir dréine mer mat den Hänn. D'Handgelenker ausrullen an op aner Säit dréinen. Ok, gutt. Vun do setze mer d'Hippen op. Do ass dat nämmlecht, mir hu weder um Réck nach um Kräiz. Schwämme wéi zeréck. Zwee. An déi leschten. A vun do bleiwe mer am Lut a mir halen. 4, 3, 2, 1. An ech kommen zeréck. An nach eng Kéier héich an de Lut. An 4, 3, 2, 1. An zeréck. An eng Kéier héich an de Lut. 4, 3, 2, 1. An zeréck. Eng leschte Kéier. 4, 3, 2, 1 an zeréck. Tiptop, eng Kéier ausootmen. Lo komme mer an d'Lut mam Réck a mir strecken een Aarm no vir. Oppassen, d'Schëller ëmmer schéin déif an op déi aner Säit. An d'Lut mam Réck, strecken den Aarm a mir kommen zeréck. An eng Kéier héich an d'Lut, strecken den Aarm no vir an zeréck. An eng Kéier héich an d'Lut. Ëmmer schéin ootmen. An dee leschten. Genau, da maache mer dat nämmlecht an ech dréinen den Uewerkierper. Zéck an zréck. An op déi aner Säit. Dréinen an zréck. Tiptop. An eng Kéier. Ganz gutt. Tiptop. An nach 4. Riit de Réck schëllen déif. 3, 2, an déi leschten. Ganz gutt. Vun do huelen ech d'Féiss an ech ginn no vir mam Uewerkierper, esou wäit wéi et geet. An da kommen ech zeréck. Da maache mer dat nämmlecht an ech gi rof mam ronne Réck, esou wäit wéi et geet. A vun do komme mer zeréck an d'Luut, riit zeréck an eng Kéier ronne Réck an zeréck an d'Luut an eng Kéier ronne Réck an zeréck an eng Kéier. Uewen a ronne Réck zeréck. Tiptop, eng Kéier. An ëmmer ootmen, net vergiessen. An hei kommt ech net u fir mat de Schëlleren, bleift ëmmer déif. Top, nach 4, 3, 2 an dee leschten. Ganz gutt, lo huelen ech eng Kéier d'Féiss an ech ginn no vir mam Uewerkierper. Gutt, sou, vun do kommen ech erëm zeréck an ech huelen d'Knéien, schéin ausootmen a vun do zéie mer ee Knéi an dat anert Bee gestreckt no vir. Fir déi wou kënnen, probéieren d'Been ze strecken. Räiss de Fouss op dat anert Been a luecht d'Knéi hannen. A lo probéiere mer de Réck ganz opzesetzen. Tiptop, dat Bee wou gekräizt ass, strecken ech no vir a wiesselen dat anert Been. A fir déi wou kënnen, strecken d'Been an d'Lut. Kräizen op dat anert an ech hunn de Knéi hannen an drécken op de Buedem. Tiptop. Ok, ganz gutt. Vun do kommen ech. Ech setze mech op d'Säit. Also ech kann entweder de Kapp opsetzen hei oder ganz erof. Jo, dat heescht vun do béien ech dat Been um Buedem a lo kommt an d'Lut mat deem aneren. Oppassen, d'Hëfte geet weder no hannen nach no vir. Ech bleiwe ganz, ganz riit. Also vun do geet d'Been an d'Lut an zeréck. Gutt esou. Tiptop. An nach 4, 3, 2 an dee leschte bleiwe mer uewen a vun do bleift et wéi et geet. Ëmmer schéin ootmen, ouni ze souffléieren. An 4, 3, 2 an dee leschte bleiwe mer laanscht. Ech loossen d'Been gebéit lass an ech kommen an d'Luut. An eng Kéier béien an héich an eng Kéier. Lo lass ech bléien a strecken an d'Luut. Ganz gutt, elo luede mer of a mir maachen Flex Alpine mat Fouss. Bleiwen héich mam Been. Ganz gutt, an nach 4, 3, 2 an de leschten. An probéiere mer ze halen a mir bleiwen. Ootmen. A 4, 3, 2, 1. Ganz gutt. Okay, lo kräizen ech nees dat Been, wou uewe war, no vir. A vun do loossen ech den Uewerkierper lass. Ein no vir zéien. Bien, do kommen ech lues zeréck. Ok, elo hunn mer d'Féiss zesummen. Mir ginn no vir mam Uewerkierper. Gutt, a lo hu mer d'Bee strecke vir, mir fleck, mir maachen d'Féiss flex a mir gi wäit no vir mam Uewerkierper, sou wäit wéi et geet. Just de Kapp hänken. Lues zeréck. Lo komme mer eng Kéier op d'Knéien. Dës Kéier bleiwe mer héich mat den Hëften, héich mam Hënner a wäit no vir mat den Äerm a mir drécken de Réck no. Gutt, da komme lues zeréck. Lo komme mer op d'Féiss. Jo, lo probéiere mer d'Been ze strecken a loossen eng Kéier de Kapp hänken, d'Äerm hänken. Gewiicht op den Zéiwen a lues zeréck an d'Luut. Ganz gutt. Fënnt dann eng Kéier d'Schëlleren no hannen. Tipptopp. Ech kommen erof mat den Hänn an eng Kéier zeréck riets, lénks. An ech kommen no vir no hannen. Tipptopp. Vun do huelen ech den Ielebou. Zéien no hannen mam Hand. Do de Bauch fest, keen Hëppkräiz maachen. Ja, an wiesselen op déi aner Säit. Ganz gutt. Lo huele mer de Fouss hannen. Ech ka mech do och unhalen. Ja, ech huelen de Fouss hannen. Lo keen Hëppkräiz maachen. Fest Bauch, Knéien zesummen an halen. Tipptopp. A mir wiessele mat dem anere Fouss. Zesumme mat de Knéien, Hëppchen no vir, fest de Bauch. Tipptopp, a vun do ganz liicht, just mam Gewiicht vum Aarm, iwwer mam Kapp, d'Schëlleren déif, ootmen a mir wiesselen op déi aner Säit. Tipptopp, a lo probéiere mer mat den Äerm hannen esou héich wéi et geet. Ja, duercherneen mat den Äerm, d'Schëlleren déif. Gutt, an eng Béien anotmen an ausotmen an nach eng Kéier. Eng leschte Kéier. Ganz gutt. Villmools Merci a bis déi nächste Kéier. Merci villmools.